Tuni nikho hi nom ding ahitai. Picnic kache diu ahitan, khosunga ahan. Khosunga Tingpibung khosunga ahan pen a um, Paokam, Pi Khoneng, tengle Pa le Nu Neng, Nehchon teni keini. Hiche Nehchon te kom le leiya hi, picnic kache diu hin, hung nom ding dan in um tai. Hia hi tua hi kahin vetsah diu hin kom le ga ho hi. Ka kom le ga ho jong hi, hin veuvin lang. Nehchon te kom le farm le hin. Cha Hawaii truck ho. Chu ho jong hi, vet nom tah hin, tuni le kaneh diu ahitan. Mon ho jong aga in. Tengle, tua hi. Kolchu lei. Kolchu jong hi tuni kaneh diu hin, katep diu hin. Hiche ahin heh ding Nehchon tenin. An joh hon ding tai. Cha Sprite jong hi. Tuni kadon diu ahitai. Chuteng le kajinu hatnu. Hiche, me tam hen songdoh tan. Cha jong ha jong hi malchimya kakigoi diu hin. Alu tu hin henin sa boiler. Kakitha diu hin. Patikhom ho. Neh thei jat jat. Tuni hi nom ding ahitai. Lai kolchu lei ho. Chu ho jong ho. An heh pan hon ding. An joh pan hon ding hin. Tuni a hi nilhum keiya kahung kihoulim diu. Kahung kimanchah diu hin. Nom ding ahitai. Tukum 2025 kum lhun kipa neiya la, khosunga ahan teni toh Pathen loupina dinga hung kimanchah diu hin. YouTube channel a ave nom jousen nave un lang, khonung tengle tute kachate hon. Kapi kapute, kanu kapate, damlaiya excursion nache nauva, akimanchah nau hi, ahin ti diuva. Thil ho hi hung kibol hi, anom ma nom jeng ding. Seithei lou khop ma hung nom ding ahitai. Tabanga kom le lei kiti hi. Genthei tah a hin tua hi aga neo hin. Ajoh jeng u hin. Tuni jong, keihon jong. 500 600 man hi kahin nehdoh diuvin um tai, free a. Hijeh chun, hiti hi, mo a kiletsahna le, joithosahna kibol ahipon. Pathen loupina dinga, thil ho hi, hin bol ahin, kipa umtah, thanop umtah ahi. Aban joma jong, khuchi ajat jat, hung kikhop kim teng le hung soh ding hin. Hetthei thil tamtah hung um ding hin. Melchih thei thil tamtah hung um ding hin. Khantouna thei jong tamtah hung kiseidoh ding hi. Ti chu tunia hi kahin hetsah nahiuve.